бзиақәа, сҩызцәа! Аефир аҿы адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа». Имҩаԥызгоит сара, Милена Ҭачлиаԥҳа. Уахатәи аефир аҿы шәара ижәбарц шәылшоит аклассикатә музыка фестиваль. Аҟәа аҟазара ашколқәа руак аҟны ҳҩызцәа хәыҷқәа рылшарақәа аадырԥшуеит. Арубрика ҿыц «Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа». Ақалақь ахаҿы зырлахҿыху аскульптура хәыҷқәа. Арубрика «Ижәдыруама шәара?». Аспорт жәабжьқәа. Ҳҩызцәа боксиорцәеи урҭ иаадырԥшуа алҵшәақәеи. Амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Аҟәатәи аҟазаратә школ аномер 1 аҟны имҩаԥысит Ковач ихьӡ зху аклассикатә музыка иаарту аҩбатәи афестиваль. Ҳара ҳкорреспондент Елина Инаԥшьԥҳа аефир иазлырхиеит анҵамҭа. Ҳахәаԥшып. Амузыка абжьы анҳаҳауа, ҳархәыцуеит ма ҳаргәырӷьоит. Зны-зынла ҳгәы арҭынчуеит, ҳахәышәтәуеит. Дыҟаӡам ауаҩы амузыка згәамԥхо. Ара Аҟәа ақалақь аҟынтәи амузыкеи аҟазареи рышколқәа злахәу афестиваль мҩаԥысуеит. Шәааи, уахь ҳамҩахыҵып. Аклассикатә музыка ари ахыбра иҩныҩуа, угәаҵанӡа инеиуеит. Аԥсабара ашьҭыбжьқәа иреиԥшуп, иԥшӡоуп, ихаауп, иҟәымшәышәуп, иласуп. Афестиваль иалахәырц, аклассикатә музыказ ирымоу аҟазара аадырԥшырц, ари ашкол ахь имҩахыҵит ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи аклассқәа рҟны аҵара зҵоу амузыкантцәа хәыҷқәа. Штраус, Бом, Вивальди, Кабалевски ҳәа еицырдыруа акомпозиторцәа русумҭақәа ихәмарит афестиваль иалахәыз. Афортепиано, аскрипка, асаксофон уҳәа еиуеиԥшым аинструментқәа рҟны ихәмарит ахәыҷқәа. Агәалаҟазаара бзиа сыннажьит арахь сымҩахыҵра. Аклассикатә музыка ҩныҵҟала узырбеи, узырԥшӡо, угәы шьҭызхуа, узырхо акыр аамҭа азыӡырҩра сҭахуп. Еиуеиԥшым аинструментқәа ирхыҵуаз ашьҭыбжь ссирқәа сгәаҿы иаанхоит. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ иалоу ажәалагала ҟарҵеит, Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа ирызку асиужетқәа аефир иазҳархиаларц. Ҳкорреспондент Валериа Агәмааԥҳа ланҵамҭа рзылкит аскульптура хәыҷқәа. Ҳахәаԥшып. Абра Аҟәа амшын аԥшаҳәаҟны улаԥш иҵамшәар залшаӡом аԥсуа цәа зхоу аскульптура хәыҷқәа. Фазиль Искандер иҩымҭа «Афырхаҵа хада Ҷики уи икәти» ирызкуп раԥхьаӡатәи акомпозициа. Ишьапқәа хтуп, еиқәаҵәаркәакәоуп, икәты иҩыҵра иҵырӷәӷәаны икуп. Аҷкәын игәалаҟазаара, иҟазшьа, ихымҩаԥгашьа иара уи ицушәа ула иаахгылоит. Аҩымҭа аҟны афырхаҵа аҷкәын хәыҷы Ҷика ихаҿсахьа шаарԥшу аскульптураҿгьы ианыԥшит. Анаҩстәи аскульптура «Ники апатефон» ауп, уигьы Фазиль Искандер иҩымҭақәа рҟынтәи иаагоуп. Ҷика шьҭа игәы ҿыӷьӡом, уи димоуп аҩыза Ника. Зегьы рфотосахьақәа ҭырхуеит арҭ аскульптурақәа ирыдгыланы, саргьы ус ҟасҵап. Угәалаҟазаара шьҭнамхыр залшаӡом ақалақь уаа бзиа еицырбо акаҳуажәыртә апингвин аҟны игылоу абаҟа хәыҷы. Апингвин афилософ, абас ахьӡуп ари аскульптура. Уи изызку ақалақь иаҭаауа идырым аныҟәаҩ иоуп. Абаҟа аԥхьа иқәу ашәҟәы абас ицәажәоит: аԥсҭазаара мазарам зыхьчара аҭаху, уи ауаа ирыцеиҩшатәу малуп, Уилиам Аҵааҵыс. Аиашазы, ари аскульптура даара аинтерес ацуп, уархәыцуеит. Уажәшьҭа аҷкәын хәыҷ Ҷики, аӡӷаб хәыҷ Ники, апингвин философи сызхара ибаны сҿынасхеит даҽа скульптурак ахь. Аԥсуа лакә Ҭаҷкәымиа Дауи аҟынтәи иаагоуп ари акомпозициа. Игызмалу, иеилҟьоу, зыхшыҩ ҵару, адау зныкымкәа ижьашьа иақәшәаз Ҭаҷкәым, игылашьа, ихымҩаԥгашьа, ихаҿы ирныԥшуеит дызлаҟоу зегьы. Арҭ аскульптура хәыҷқәа равтор Архип Лабахәуа иоуп. Абас иҟоуп Аҟәа амшын ахаҿра азырбеиоу аскульптурақәа. Сгәы иаанагоит урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь иацлап ҳәа. Иҭабуп ҳзыргәырӷьаз автор, Валериа Агәмааԥҳа Леон Адлеиба ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Арубрика «Ижәдыруама шәара» аҟны ҳара ҳарзааҭгылоит аинтерес зҵоу аинформациа, ажәабжьқәа, ахҭысқәа. Абыржәы иаҳгәаԥханы амра аҟынӡа ҳнаӡарц азы, автомашьынала амҩа ҳақәлар, сааҭк ала 5 километрак ҳахысуазар, 170 шықәса рнаҩс акәзаап амра аҟынӡа ҳанынаӡо. Ауаҩы данеимсо илақәа аиркуазаап, уи сара сазымхәыцӡацызт. Даара аинтерес аҵоуп. Адаӷь зынӡагьы аӡы амжәуазаап, ацәа аӡы алсуеит, убри иазнархоит. Зегь реиҳа зыхә ҳараку акьанџьақәа афарфор иалхуп. Хәмаргас ухы иузархәаӡом, избанзар иԥшқоуп, ирласны иԥҽуеит. Урҭ аколлекциатә кьанџьақәа ҳәа ирышьҭоуп. Даара иџьасшьеит иансаҳа. Ацыгәқәа ауаа анырбо акәзаап ианкьиуа, дара-дара анеисо уи аҩыза ашьҭыбжьқәа рхылҵӡом. Акәуақәа ауаҩы иқәра нырҵуазаап, 100 шықәса еиҳаны ианырхыҵуагь ыҟоуп. Сҩызцәа, аинтерес зҵоу аинформациа ҳалацыԥхьаӡа ҳрылацәажәалоит. Уажәы, сҩызцәа, иаамҭоуп аспорт жәабжьқәа рылацәажәара. Аспорт хкы бокс раԥхьатәи турнир мҩаԥысит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Уи атурнир рхы аладырхәит 78-ҩык абоксиорцәа Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҟынтәи. Еицлабуаз қәрала 10-11 ирыбжьанакыз ракәын. Ара иалыркааит еиуеиԥшым аноминациақәа: аиааира азы агәаӷьра аазырԥшыз, иреиӷьу атехника злоу, иреиӷьу абоксиор. Убысала иреиӷьу абоксиор ҳәа далкаан Анри Аншба, 14 шықәса зхыҵуа. Аицлабра ахьымҩаԥысуаз Тҟәарчалтәи аспорт школ аҟны акәын. Даара ибзианы еиҿкаан. Зхы алазырхәыз зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Аспорт атема иацылҵоит Аманда Пониаԥҳа. Ԥшьҩык аԥсуа рԥарцәа рхы аладырхәит Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи абокс азы аицлабра, класс Б ҳәа изышьҭоу аҟны. Қәрала ари аицлабра иалахәын 2002-2003 шықәса рзы ииз ақәыԥшцәа. Иара атурнир СССР аспорт азҟаза, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз атренер Борис Хесин ихьӡ агәалашәара иазкын. Еиуеиԥшым атәылақәа злахәыз атурнир ахь ааԥхьара роуит иқәыԥшу аԥсуа боксиорцәагь. Жәларбжьаратәи атурнир рхы аладырхәит 200-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Урҭ ааит Белоруссиантәи, Прибалтикантәи, Ермантәылантәи уҳәа еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи. Исава Марат ари атурнир аҿы иааникылеит ахԥатәи аҭыԥ, иаҳзеиҭеиҳәеит иарбан қалақьқәоу дахьцахьоу, ахәмаррақәа ихы ахьалаирхәхьоу, уи адагь дазааҭгылеит Питер анырра инаҭаз. Сара раԥхьаӡа ихызбаз ҳашкол аҿоуп, нас сара исгәанарԥхеит убри абокс ахь аныҟәара салагаратәы сҽазыҟасҵаратәы. Иҵегьгьы сыҟан Москва, насгьы Пятигорск, Донецк. Ҳара Питер ибзианы ҳрыдыркылеит, насгьы аекскурсиақәа рахь ҳаргон, иаҳдырбеит ақалақь рызегь. Шәымшқәа шԥамҩаԥысуаз, избанзар ирҳәоит, ианыхәлам ацәара даара иуадаҩуп ҳәа, убри маҷк уаҳзааҭгыл. Сара дунеихаангьы сымбаӡацызт амш мыхәло, аха ҳара убриаҟара ҳааԥсаны ҳаҟан, иаразнак ҳамхацәеит. Баграт Хомченко иакәзар, хышықәса ҵуеит анапҟьара далахәуижьҭеи, атурнир ахь дандәықәлоз идыруан, рызегьы иреиҳау аҭыԥқәа ганы ишаауа, избанзар, иарбан хәмарразаалакгьы ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Ари атурнир аҿы иара иааникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Мы поехали на этот турнир, конечно, с боевым настроем, готовились, мы ехали за победой. Ну, это, конечно, наши абхазские боксёры, Игорь Адлейба, Батал Чежия. Для меня пример. Алиас Леиба иқәгылара зегьы аргәырӷьеит. Ари атурнир аҟны Алиас Аԥсны ахьӡ ҭигеит, даиааит, иааникылеит актәи аҭыԥ. Абокс аҿы имч ӷәӷәеи иҟазшьеи шааирԥшызгьы, ҳара дыԥхашьаԥхаҵо иҳациҩишеит игәаанагара. Санкт-Петербург ааԥхьара анҳарҭа, ԥшьҩык Аԥснынтәи ҳалхны ҳрыманы ицеит. хҩык Гәдоуҭантәи, аӡәы Гагрантәи. Уаҟа ибзианы ҳрыдыркылеит. Ҳанрыдыркыла, уа нас ҳахьыҟаз х-бойк ҳаман, рыхеицлабрак саиааит. Исанаршьеит ахьӡ кандидат мастера спорта Урыстәыла. Даараӡа сеигәырӷьеит, аԥсуа жәлар Аԥсны зегьы сшеигәырӷьоз здыруан. Ҳгәы ҭызгаз арҭ арԥарцәа разыҟаҵаҩ Алиас Агрба шьаҿа-шьаҿала, хәҭа-хәҭала идирҵеит иахьа излаҟоу зегьы. Аха макьанагьы уи акыр дрыдааԥсаларц иҭахуп, дрызгәдууп, дрылаҽхәоит. Цәгьаӡам, актәи ҳгеит, аҩбатәи ҳгеит, ахԥатәи ҳгеит, Гагрантәигьы аҷкәын, Кардиа Хаџьараҭ, уигьы ахԥатәи аҭыԥ игеит, ибзианы десит, деиқәԥеит. Абас нас аҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа аиааирақәа анырго, абри улаӷырӡ аанагаратәы убас ҳгәырӷьоит, убас ҳгәы иахәоит нас. Ҳдырраҭара анҵамҭақәа хыркәшо ҳазааҭгылап амшқәа зеиԥшрахо. Ҳалзыӡырҩып Сариа Гәмаԥҳа. Абзиара шәымаз, сҩызцәа, сара сышәзалацәажәоит амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, ҽынла 17 градус иԥхарахоит, уахынла 13 градус ҟалоит. Ахаша, ҽынла 20 градус, уахынла 14 градус ҟалоит. Аԥшьаша, ҽынла 19 градус, уахынла 14 градус ҟалоит. Ахәаша, ҽынла 21 градус иԥхарахоит, уахынла 15 градус рахь илаҟәуеит. Асабша, ҽынла 19 градус, уахынла 13 градус ҟалоит. Амшқәа зегь бзианы ишыҟоу, амҽыша маҷк ақәа ауеит, ҽынла 16 градус, уахынла 12 градус рахь илаҟәуеит. Абас иҟоуп амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа. Сара агәалаҟазаара бзиа шәзеиӷьасшьоит, абзиараз! Иҭабуп, Сариа, иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.